үті күннен күнді көрөтчілер бит. Кеннеке кемне олық бұт, олыс түргеннік олар ер болды. Ите түгенне бігігі қайдақ болавыт, тұғы ғынавыт ден итыққа, әппет болбаққа ұқсан ұлавыт. Ите күрдіқ түген ровна тұғыны сылларға, ұлығыру сыллара ден аттанар кемне. Болын тұрардақ, онны біғіге сүрін өйдіпілер біт Ленин, Комсомол, Пионер ден өйдіпілер біт сүппіттерін кені. Қайда қаре әрдейті оқ тұғы оларын қалбыт, құрдық болмыр бұт. Ол тұғынан білілік журналист Нина Иннокентьевна Протопопова әден тұрардақ. Жонны қайдақ бола бұт тұғына бұты, оғылар бұтын қайдақ итебіттен мұнақсия сұрттақ бұтына. Үйе білу ұлығын ұрығы нәхілегер народ педагогикатын музейін тәрейбіт. Білілік энтузиаст педагог Константин Спиридонович Чиряев. Оғыны бұ түребіт народын үгестерігер, онына серігер томығыр. Олығырын ите қаден, кепсен, кен араңаға тағарын, онны бұ музейін көрдірін. Беге қайты қары бұ мұнақсер үйтіктар бұтығыр, әппет, ұламмыт, олыстен өрбіппіт. Онны бұ музейі, онны Константин Спиридонович өрегін үйіні құрдық ұлымыппыт. Оның жекінде доғыттыр Константин Спиридонович Чиряев, бігі республика бұтығыр народ педагогикатын музейін бұ республикары бол батақ бүтін Россия аңдойды үрдінен соғытық музейі тәрияетчі. Онына народ педагогикатын ассоциациятын тәрияетчі, онына бастықы президентін бұғытынан. Кені үлелен қамсан айымнелақтық, онына чақчы дағаны бұл кейі өйгер санатығар қалыр ғына. Оны кені түрі әбіте бұл сылға, икі тұйынша хүлбекке сылға, тоғуын бес сылын білеті біт. Оның жібігі бүгін студияға өджеттарда олар ұбыт. Марк Николаевич Егоров, педагогическая наука кандидата, Максим Кирович Амосов атынан Хотгулулинге федеральный университет преподавателя. Ите жаңа үте күн болды. Айталина Михайловна Майтахонова, Саха Республикатын үйрегіретін онына культуратын тұйгына, Саха Республикатын дарқан әтәчеті, олонқоқ осколатын түріттәчі. Сахам жанығар нәрен-нергей. Люция Спиридоновна Тойтонова, үйе білулуғын бағылығын социальный вопростарға сол бұятчі. Дырабылару. Спиридон Олегович Барбуев, үйе білу ұлығын үйерегін салалтатын салаятшыта? Үтекірінен. Иван Иванович Кандаков, Сақай Республикатын үйерегіретін үтелек үлігіте? Үтекірінен бар жаумыт. Федосия Васильевна Габышева, педагогическая наука доктора, профессор, Сақай Республикатын үлтіменін наукаға, үйерегі культураға, сонны кенгін тарқатар системдерге, онның обсыстығының тәлілтелер жылдарғыр, сіз кемітеріні бәседі әтілі, Народ педагогикатын ассоциациятын президені. Үтекінен телевизор көрәтшілер. Федора Алексеевна Васильева, Сақай Республикатын үйерегіретін үтелек үлігіте, Константин Спиридонович Чиряев атынан Народ педагогикатын кейінін методиға. Үтекінен. Бігіға Константин Спиридонович сір түннігі бол бұта етақпінәғі бары сөбілігі әққет. Оның же кені бұ оғыны үйтеге, үйретеге сөйді қылатын тұғынан бігіғыттан Федосия Васильевна білейін кәпсе аңсағалыға дейсан өмін. Тұп бастан тұрын етекпін бағарабын бігіға дойдыр дүнін хөп, олсағына педагогическі обшысты бәден бар еті. Оны бұ Төрету Мұқтыры Осколын Чинчер институт әме бігіға Сақайрына филиалы. Оны хамай әлбәқті кәләтші, бұ Константин Спиридон Чиряев, Федора Алексеевна, әлбәқ бай ұлыстары кәриен, онынна, кенігелек, кәленнер, онына кәпсейлерін өйдімін, ол ағығын үз, ағығын бесігін сылдар әтіп.
Онтон келин бу тогуна сылдарга бу биеха улахан хам сахнар тагастактыр ди. Эти оскона хаңардан сайнары концепцияда кийлернин себестен чакчы эрдибитин булунар кеммитигер. Анан минтон эти якын багарабын бу кини этнопедагог, онна новатор учрутал бүгитнен билдерсеп, кинетин алдыраттан бартын үлелебит хамзабит кие, олихин кини манне белем нахкелбит. Сүрінен әтеқпен бағырамын кені олық науқыға чақшы олық оран үлелебіт әден. Ол құрдық Геннадий Никандарович Волковтыын әт састылар, білсеннер, олық өйдіңнер бастықыттан бұл музей концепциятын бірген оран. Оны білілек бігетіне педагог бұд Виктор Федорович Алданский, Афанасиевы күтті бірге өлеләнер. Наха күстәк концепцияны орбут болыннар, бұл музей бачаңылы бұл түрдің сұлыстата үлелі тұрар. Сөп, мен науқа олы ғырбутын әтеқпін бағырабын. Маннатын әлбәқ сірттен кәрінлер, Аляскаттан да болдың, бұл атын беге Россия субъекттарттан да болдың түрдәк, әлбәқ кәрі кәрін аспытынтын Федорек сені бәті кәпсері болу. Мен әтеқпін бағырабын 2-4 сыллаққа беге манна дойду министрі, үйрәм министрі соғына, Андрей Александрович Фурцинка келбитин манна орғы музей кереджіп бітсіп. Тоға дедаққа бейді көрдірір ұрдық, үсті кепсидер дейін. Оны кені бұл музей өтін көрін, кейрен тақсан барын, бәті бұл интервью береріп біті. Бұл музейге кейрі бір мен атын кейі кейіп бітім. Онтан бұл музейте мен атын кейі тағыстым дейін сөп. Тоға дедаққа кені хамай бастан бұл ұрақ бағы тәйірігер федеральный халаятшы болан келдіңа дей. Бартын өспейден көрілік, бұл музей еттен мен бұл хамай ұлақан өйді бөлі бартын ұлдым дейініп біте сүрдәк. Ол кемге күстәк әтеті. Екес күрдік болағына бұл манна кәліхден бұл ме Константин Спиридоновичтің ұлық бірге өлелі әбіт Михаил Андреевич Алексеев бір кемге өлелі әтіқтірі дей. Оны еменне технический қайысқаны бұл производстыны өректі өттілерін бартын бұл Михаил Андреевич әме бірге өлелі әспет болан. Етің әме өңілі әқтіне тиханады. Оны әме үккенен болана ол үйе бүлі гимназиятыр үйдіп бітігер бұл Михаил Андреевичтің өлелі әбіт жонары көрін баран. Көтен тиен Москваға Путиннің көрсі біті ғаразы. Оны бұл маннығы рақ байхерге баран келді, маннығы этнопедагогика музейі бар, маннығы білілік физико-математика школы бар дейін әппетін, телевизорға әппетін бар, наға сән әресті әппетін әтеханады. Онтон 2-тіғенші 10 ғылдаққа бігеға бұл үлі тоқта баққа бара тұрыр. 2-тіғенші 10 ғылдаққа дөйдірдінен учутал хылы билдерилди бите дешеп. Онны бүлүгө наха улахан учутал форума дентерилди бите. Манна Волков келе хаджи бите, онны ол кедерегер бәйті түндір ой бәті нен білінер болу. Олах бұл бүтеге кірім хаға хергер ден, олах манны туғын ханатын әтен, индикетін түн біле туғу бағарарын әтен барам бар бұты. Оны түн тиен бірін иккір айы бұл бұты, оны түн өлін қал бұты хеп. Бұл әте туғуған бес сахаме бәлетен яқтақ. Манны бейіні күтті түн наға әлбәқті күске үледер субъекттер балдыр. Татарстан, Башқыстан, Алтай, Тыва, Хакасия, оны түн дағына атыттыр. Бейіні күтті хевәстерін олық піспаттыр, білігін дағыны бейіні күтті бейірге өлігі тұралдыр. Оттон бұл Константин Спиридонович бір ұлыққан хамы өңөте механизмін оңыр бұттен көріпін сөп. Ол құрды кені бұл ассоциацияны тәрер. Оның ассоциация правление дейін оңыттырыр. Ол правлениетің болағына бәйде кейі алай бұт бұл Батақ Шарин Николай Иванович салайыр сөп. Оның кенер бұл Саха Республика Тегар Хұрнал бар болуқтақ. Бұл бігі өлі бітін қамнас бұтын ғырдатар дейін еті народный образование Якутия журналын ұрылдыр. Оныттан кәрін өже әте бияқа надалағы әте ұшуталарға ұшетеске бесіне қағыттыр ұрылдыр. Оны Николай Иванович Шарин әме маннан наға ұлған ұрылдақ демін өйдіңін. Оныты бұл музей үлеттігері, музей атағар тұрғыттығар ұлыс әме наға әлбәк қылатын келдерден әтемін. Тоға терилдиге терилди бит тон бу музей болган адынын бир эмет ер токтоп токко тон улар йылдар келдектерине айы онну хепти бехеннерен бу статухун көрөн штаттарын көрөн билигин даны бу музей үлөлү тура дине тиханада онтон багахана бут элбек онтон билигин мен улахан колдоро бир курдук этехмен багарам бу Иван Ивановичтин ол хаганы же проект бөөнөн орбуппут хайдах музей бар болуктан деп такаханара багар тоолу демит эренебит онту бу Оруху осқуата тұтылуақтақ, оны күтті олық кенер алтығын үлелілер, бұл алтығын үлелілерігі әме тұғалақ болуға демін әтеқпен бағарабын.
Бу кини наука теологур буттемин эттим, онна бу чахчы биллилях педагогтар үлелерин ырытан үлдебитсеп. Бу Макаренко Антон Семенович үлеттен барыттын, Ушинске Константин Дмитриевич үлеттен барыттын, Сухомлинскеге бәйте үстте баран бу Василий Александрович кытта көрсөн, бу Аманышвилатын индик биллер новатор ушталлар кытта барларын кытта көрсөн, кепсетен, онна бу биеха олоккоч угас айылгага чугас, декергенге чугас, бу төрүптөргө чугас үйрөгү арыен, бу наука тахамыгар таксарыгар көмүрөспүт, ол курсубут кедемин беретекпин багарбын. Тон сүрдө халбах улуң хулуна, мен агаяк бу кенегелери көрдөрүпүн багарбын. Окурдук бу ыл ымыта ытчакка деген кенегете, бу агуон бир хыллаха таккы кенеге ол хаган ханга үлеләнер кемир таксып күн бу Аляскага аян ден кенеге та хамай бастан кең бай араңа таксып та бу Аляскага бара хаджитын келе хаджи бу жондор кайдах бире кененең ыр биттер диген тухнын народ педагог терегенен бу Черевский агылдар билген даны боло туралдар бу Черевский агылдар токтоп баттыр мон элбек научта практика конференциялар ытылды биттер бастага конференциядан агуон 9 жылдакка алданга 9 жылдакка үһә бүгүн хылай ытылды турар. Бу кенеке кенегедер бу этнопедагог Константин Спиридон Чиряев. Этнопедагогика наука бүгеннән билелерге улхан кылар тәкъдим итебен. Бу кене тухынан кенеге Волковтын Хурисовтын кенегедер. Тон инникетен сүрдәк кескиләр хүлене оңорон калдыр бит. Оны халыкчылар балдыр дим мин сүрдәген мактанабын. Пелагея Фанасьевна тон кене олоғын догора Федор Алексеевна олоқ саратник бүгеннән тебистенге кене күтөлелән. Оны бу өйдүр жондар бар-бар болдыр. Этнопедагогика, народ педагогика, он бу музей үлете сүрдәк кен кабаннах демин этиякпын багарам бу музей 35 жылга таксып кенеге аманна кимнәк төрүттәбиттер хайда хөлеләптер барта сурун кабичкә кире хәҗәрген Антон бу Марк Николаевич белетен этиякпын багарам бу этнопедагог Геннадий Никандович Волков олох бәте иппит ола, олох белемнән тахарбыт ола. Аны бу этнопедагогикага Константин Спиридонович Чиряев та болун, Волков та болун. Ну, Алданская атында аны бу тохтар бу Данилов, Неустроев. Отын Константин Уткин сүрдә хәлбәх бия хәйтна педагогика үләләбе тучорны дирдәх бит. Олар үләләрен салгы, оны салгы хәҗәр демне техмин барабын. Константин Спиридонович Хлопра бу народ педагогикатын анбастан итенеп битен курдук хагалабыт онна арыян бу искохонун норокка тердер тугар бу журналистларга да келен бу биха бу би компания тердаганы Хлопра НВКга да келен олок бетин атагынан келен кепсен ипсен олок кепсебитен киререте кепсебитен таккарете онолу жекелеги толок очолорго келиякатын надамин ону көддүрөм аны көддүрөм бихи буллаган очолорго ол музей барын олок билбетети бит буллага ди онтон жол музейге тиеми то десек түбиттете надагыны сохой бөппүт ол музей көддүрбүп бүтүн наха олок мен очолорго кайда кара тох бу үрех редакцияда гар үлелиги жамын олох бу тугум диган иретин биле олох нучале така повезло ди эп те бу кыджык таганы биги норокка торо көддөрөн бу огну итиге тохары солы ыйар бу музейе биткен өйдө билге келбеп Иван Иванович, Константин Пернович саратниктарын тугунан элбек эпсе болу. Үйе билүүгө үйрөк министрин Бірікәйінен, отчоларға Николай Иванович Шарин, олар әрәті, үйе білуге тиен үлевін сақылауытын ол, мен олыққа табылығын, мәбеттен білейін, сағыра оларын сын алығын. Дөте дәкі үйе білуге тиен Константин Спиридонов, ғыдағаны, Михаил Андреев, ғыдағаны, Василий Опрос Долгуно, ғыдағаны, Николай Иванович Шарин, ғыдағаны, билсиһим барыты олонтон сагламыты. Константин Спиридонов мен ордак биттен билер эти. Тоже так мен бүлү борогон угар народный учутал Николай Иванович Афанасьев үлелебит учуталлабы директор дилебит осколатыгар үйрөмметим. Константин Спиридонович онно училищага үлелегилярын студенттерге алан онно практикаларын итерете элбактык келеллер бараллар эти. Онно же инспектор курдук, лаячы курдук, бихи директор бит Николай Иванович баянда ки валлага ти контрразведка апыгыра үрдәк серилеспит оло
олар бүкке ол убастырын ордақтан көрен қалып бөтендер. Антан үйәбілетіе маран оройнуак үләде келем бара. Константин Спиридонович хөп болып олар оройнуага быхас патете анака кидгана бар костры кәрияллан дыравылыған кепсетен кені кидгана бар үркүе түһерете бит бөтен характерын бөкете өтүргән тарқан хаңара түһен әләрдән баран сордақ ин бертелән баран тарҗаласкан агалар эт халгы тирттәләр кәрия ассоциация терилдитер тогын бир хыллакка атам мен инспекторына үлелгеретим кален тогын алты аллактан начальник тап итем ул аны кине эрдеттен тогары бетер сыгыран ул ассоциация конференцияләргә тогын 4 сылга тогын 5 сылга кален кыттыс биттах бу ул илле бутына нин көрдөк бир дойдулаа мен дием булуа Николай Иванович үренәчите дием булуа дигәндәйбен кайдара чугастык ханыр быгыла ката дием аныбын ул оттон биллән турар миха петне хешектерер ите уни каллаха во Федосия Васильевна министрки өңрәнәлән барбыланяга үлелес дием бен билеген дием музей даганы Константин Спиридонович даган музей үлетен үлеләспекен дием үлеле дие битегер кайтакта кастыр көйга хуак атон ассоциация барбыланятын председатель була албытым сохуччу мен онна кайтагара сохуччу вагай бу улу байдарым наставниктерим Константин Спиридонович менен Николай Иванович көрдөк жондор үлелебит Николай Иванович уман алтал председатель лебит ол барбыланяга ол кенеттен ол мен ол талалар бар Федосия Васильевна ол нер председатель эте ол бир муйнаганан кене президент болбутум мен председатель болбутум ордук алтаглоттон бир гөл эле бит нурат педагогтер онно талалан баран кайта карача ханам болбакка Николай Ивановичке көрсөн кепсеп биппин келер жебер дебите Оны дейтер деймін әті олың нүгі. Бүтінші оны сыллаққа деймін. Талылы өтім ағыя бол бұл кеге. Оны кәпсеттен кіне алғығын ұлан барамын. Қайдары әрек тұра қанам мұтым. Тоқылы оғай дейін, білер үлен, білер жонларын дейін, үлелес дейбі де. Олғыра Николай Иванович үйе бүлі үйеріғын сетихилерігер. Болқым татуын ұрбыты, оныттың ететен нахар бұт жонлар бұтыған Константин Спиридоновичке. Михаил Андреевич, Бахлав Пронович, бу музей трилдитер барта, кини кемнерге, кини мен сиддан ул ортогонда барта уңгулуп этесети хилер. Сүйдү жоннор бут хитине бу музей трилдитер олог бар бирге өйдөрүн чөмчөкөлөрүн өркөн өйдөрүн түмөндөр бу эники кескилдерин ханан лөлөбүттөр камсабыттар бу барта бие карак бут. Орто тугар болбута бу манна эти Марк Николаевич тугнан Федосия Васильевна этеолог күдүк таган бу икки улуу педагог Геннадий Никандрович онна Константин Спиридонович иккенолог ипит такай бут килер болган ди Марк Николаевичен бен оттон дипломна гын этине музейге опсенан бу музейге гыджибата хурдалыс бар ду окту деп багарам деп ки ол курдук бу музей кейине тардар онна кейине умсугутар бете тохтахти аурала эгеле ти икки улуу педагогтар көссө мен бир кейине эбем деп багарам ол Ксенофон Дмитриевич Уткин келген болар. Мен бу университеты, Саха государственный университетин, Саха филологиятын, культуратын факультетын 1999 жылда Аллахка битерер бер дипломны үлебер кине салаячты. Анын бу наукага кине билим эйгетигер мигин киллер бит жон Ксенофон Дмитриевич Уткин, Константин Спиридонович Чиряев, он Геннадий Никандрович Волков академик болалар. Оны те кырдыктаны билеген тега ханыбын онна кайда бу народ педагогика мен интересен кабитте мен бите болой денду ол бетер багар мен үрене хаджибет бу культурология салаты гөр үрене хаджи хаджар биттене бите ду дене бетер бу маннык үчүгө жону кытыры алты хамын онна интересен кабин итеке кайс бутун болой ден мен ханыбын оны те Федосия Васильевна петин курду министр Фурсенко бу
музейге кийрен атын киһи кийит битем тахсар бар атын киһетим ден кырдыг итеми хамия хаддагара чугас курдук хеп тоже так кана бу тогон этталакка же Ксенфон Дмитриевич ниген же каяндагыны эн дипломный лян бу музей туунан көстөкөс бирдечилеп педагогический үлелерге төрөт культура көстүтүн туунан хургеретибит чинчи биппит оно хургерге каяндагыны эн музейге баран көрөктөкөн истектөкөн бисектөкөн оно бай педагогический библиотека төр үлелектөкөн ден улок сорудактан сылдан суруктан жондук мен юхабилүгө төнч тоостого хеттеллага мусустурга тиен келбитим тонно Кастыгынс бирденебиз ото ыжжатарета. Ыжжатарет кемете, но ол дебе катым ийин хаш дөкөрсөн, бэте туран бу музейге келген бэте кепсебите. Аны же кийди мондан музей ток бар саалатыгар кийден токтан, аны же этен тыынан эти Эпит Макаренко, Сухомлинская, Волков музей научный төрөттөрүн туунан кини берт аны уунну кепсебите. Наха астынар, наха кен туттарета. Оны тобу, эти үз аттабы жаным, Ксенфон Дмитриевич Уткин, Костюкес Перечеряев, академик Геннадий Николаевич Волков, кенлер наха майгынна аллар эбит. Тогоде так кенлер, бу духовнага өрөтүп буджан, кенлер үлөнү солжут сулус оңысты буджаннар эбит. Оны кенлер эти бу, Ксенфон Дмитриевич Уткин, не үлген түмүктөк аян ден кенегетигер, дагургерыгар, бу Костюкес Перденевис, жүрдә суруксыз сүрдә үләһәт киһиден хурыяр кия кой кадылы олорор хасырдә турбутум кине уже бу хуруксыту олорор бу илимин көрән кийбеп булар игенден хурыяр бу шеба документальны сәһән монолог итем педагогическэ поэма курдык ылымытта общественность педагогическэ общественность бу тогон бесыллаха тахсыл кинеге Нахаш өдік кәпсән бұ народ педагогиката, бұ народ үгестері дейін, олық нардан мұнны кәпсә бітін, олық астынан күрдік таңы атын кейі тақсы бұды. Онына 5-9 асты күн оларын онына үлілі әбіп біт, онына оны бітер біп біт, оны дипломны біт, оны бітер әңкәл бітім дейін. Бұ Ксенфон Дмитриевичтің мен Москваға, Россия академиятыға үйерінде бұ аспирантура бұрар бар, кенекі Дәу хайды хайыбына хайда бола буны тугына буны ден. Оны тукаян даны барыкта акын ден. Бу академик Геннадий Кандрович экетер баранган жол үлелит ден жол боллага ден. Симфон Дмитриевич наш үдек онны алгыстыл этен атар быта. Ден оннатон бу кинне кетер Волковы кетер билсиһин билден тура кандык багарат. Улуу жону кетер билсиһерин курдук. Кинлер үлелеринен биле кини туунан хоруп буттарынан кини айымныларынан оннык билси битип. Аны амбыстан Чувашская этно педагогика деген кинигетин бу Костюкес Бирденевис мех уласы быта. Ол өссе манны корака келер таны билси хим эте. Онны улассан же каян даны мана ах, онны бу манан хиддетенген манны ол оранган же бен үлө ар туханар ден. Негенан же бу баран Москвага үйренен, аны 2 сыл быттан бу Россия үйрен аны академиятыгар научный сотрудникнен үлелен, ол хэджан диссертация бүн хурия хэджан, бу Саха Республикатын үйрен аны министерствета үбілен, Геннадий Николаевич Волков, таптал педагогиката ден 2 томнах кенегетен тахар бұппыт, онна Федосия Васильевна бүхэтчі олық кені үлелес біте, Тоқ бары документацията, тоқ бары тетерер, тоқ үлетін барытын кені халайытын өліп біт. Оның үсті түхінші экземплярдақ кеніге тақсы бұта, білген ол кеніге тоқ бар, осколаларға барларға бар болықтақ дейін. Оның бүгін Ани Кандриш педагогиканы таптал педагогиката дейір. Тоқ барыта тапталға олық ұрар дейін, түр әбі дойдуға тапталтан, ия тапталтан хағалан дейін. Отто Ксенфон Дмитриевич Уткин педагогиканы кені наука, искусство онына айымне дейін әтер. Оның көстекін үспірден әвіз кені үрді айымне лақтық үлі лиркі әбіт әті. Мен қомойоқ әйін кеніне білі қойыт білісі дәғамінде. Қойыт білісі біп боламын кені әдер әне қардағына хөджібіт үлі ләбіт кемін оны білбәппін, әті жон кәпсәніттен ақтығыларыттан әребілебін. Дөәді аны ұлыған көріңе маңның қоғын үлдінен кені саңаран еңерен кәпсән бардағына тоқтаны барғытыян ақан көстір дейін жон кәпсерімін әті істеретім. Оның күрдікті болу ол тоқта кені сүрдайым нелақ, кені саната салғынғы семелиен сүйтен қалбат, оның ұраты сәхеннет кейі бітеді. Оның тоқтан да толдан турбат, ғарқантан толлы бат,
бу этеман кырават диен көрбүтүн мен отчуларга төхөдө аны ылжа жерде болдулар кине туран ал мияга кепсеп музейин көрдүрбүтүн улахан макталлаакмын билген турат. Консей Спиридонович төхөдөганы кине оңогунан кырада болдулар кыжы кепсен ипсен бардаганы кине кадер улаатан баарга дүйөн кадери токтан кирен барар кеолок ки кине истен олок тохурдук билем сөгедех туго килебиси онны үттех чейер ятрор курдук кадер ханыгын оннук курдук кине умсугутулакты конна кии олок өссө истери өссө туго рекеп сире болдулар ген баарын туран кайдахаре кеп сирип сир эте оно биги уступтун бүгүн бу көрөчүлөр битигер каяндаганы тирдеп бит. Константин Спиридонович эн бу чопчу этнопедагогика вопросторунун каңгыттын жарыктан аны. Эти тигинчи 900 дигон агысыллакка далыркы директор диялордук буна. Чувашская народная педагогика деген Геннадий Волков кинете таккыбыта. Үстүнчөрө экземплярына таккыбыта союз жүрдүнүн. Ону кайдагара болуп бүтөтүм. Ону көрөмөрөм мен. Бу чубаштарга народ педагогика деген бар боллагына сахат оок болукта деген санай бешкен. Сонтан эле итинлик итип опростор көрөристер болуп бүтүм. Онно улахан далаханнан Виктор Федорович Афанасьев Хорок үлелере болбуттара. Итинтен ыла кыра-кыралаан же бу сахан уротун оготун, ыччатын, кихитин, ийитин уротуларын ол айылканы, олого жагы, жарыктары, үгөчтери кытыры сибээхин кетен көрөр этим. Сүңүнөн жээ кергенге, итиге сыгыран. Ол өттүнөн Ханна сүйжебін дағаны бары тігер, хин күралан кетен көрін. Түнші 906-ан хетті ғылақтын ұла. Истатиялары да хұрыттан қағеттарға сиерелер дағаны тақыдала біттір, оғының жекергенге үйтіге. Сорақ та барыстырым. Ордық жуалан ұрыт, үйрәппіт, бұлыр үйрәппіт ұшталларым. Улаханның сөпсөн, Дэн манан жарыктан якын сөбөбүт. Өсө туура хурюя жарын болор. Кине да хурюя кын хөбөбүт дин. Туак сананы көтөк бүттүрө. Ордук же арак бакка жаныхан итини былыр бехис класс ке үйрөп бүт уштадым. Ивани дийиш портопо бета уан ога агата. Тохоголан этерете. Уан эмия же бу олок күн сиритте хүтүрдери атахым догорум эдер даганагы наставнигим Гөргер Манскардашевский онтан да зыттар онун эр диемин пастайки негибин 1906-1909 жылдагы таһаттар бүтүм үшүгө атастар доготтор баалдар отто олор көмөлөрүнөн ити Кристофон Дмитриевич Уткин ити Овокай Сайыннаран Николай Егорович Петров, профессор, ити хомуху тилиннер бит Иван Егорович Алексеев, онтан датыттар, элбяхтар. Константин Спиридонович, күдік тағаны бұл опсайынан, кені ити биллилек, сүйді жону, ити педагогтары, Кистафон Дмитриевич Уткин, ровно ити келі арттағаны, эми түбэн турабын мен икките хаджыбытын бұлаға бұл музейге оны бұл Федор Алексеевналыын иккен Константин Спиридонович эмиэти Иван Иванович бүтін курдук олак астарын тута аджалар чайдерин тута хырд жээлерге кийдин даганы же бу чайдерин туруаран астарын тардан остолга каяан даганы сүйөгейдеак килеп леппески хакалы леппески Федор Алексеевна бээте бугарбут ону Константин Спиридонович бээте тер олок бу де Итип Федор Алексеевна бейте бухар бута диен оно этер. Оно ты, хадай ты, ты чай лах музей дах улей лях полам барна, хадай успей дам бас астылдар болдар. Сюху лях тер анны туран оло чахчи джин сақалы ел болан олор буттар боллаға ди. Оно элбэх кейти хыджан бу Марк Николаевич эн
олох эдер хиджаңын тижол гөрт беспите биткине мие тикжик ки музейге кирен баран тахсаргар олохатын ки болан тахар арай биддети бит битигер оголор баолорлор эвитсе кирен де дроблосте гине тонетте же бу биеха музейинен педагогический класс үлелир деди оны бина сойду өссе музейге педагогический класс бар бит туден онун хай дивин бу айталино олор эте олох най алы ишкит бак байкы солок мутриен олор най дивин ерен агай олор этен Айтамой Токонова ден билигиннер битен олох бачаңырлы наха чүйдик олох. Онтолы би айтылын билсе битти. Билигин боллагына сакайта ден олох ке биллер олох этэтчи биги бары кен туттар ке бидире. Кайта кан итини үйренен бу билигин олон кос колатын төрттэтчи боллаган ди. Ата мен боллагына этергадылы ошото болар багалах билүгү бар бит. Хәп, аны тибеп битен биле начальный алын классы хөх ошотолар кенер тосатабыт. Он то провалал вот он на провалал, мы ромелор мы нарей были кахет охлака были я был это коммунизм хар нагата деньги кахетка орох музей гад мы на педагогический класс арулдарди, они я метте мы на класс арулдарди бы катаем барди, мы ол орох где хира каханда были этергадлы, а горбе тахта хая в тахте кие, дека сатис педаю чирап тиди икки куни бажан нарем аллах мандык же были, кепсем бе воллар, алихим банан жемин кадер эдер кие курдук кепсилдер мияка. Алин тийдим ал тийбитин билек кижик састах кийлер онна. Арайча тоха келлин дете. Аны бин отап бит класс аралар деңе тотташса келлин. Атын кими? Айтабын майтаканаба. О жара жара. Биле хоха житту. Мин билере биттем наха ерди. А жакел маннадар жемде кепсетти бит. Онна кадар биле Кыра оны кып текестер биле ожу биле тохтах. Аха. Дәтем биле нималах. Аха. Дә мин биле этергел хекирепин бар кепсе, нөрен кеттен дә. Хәле һәм дә наһа хәбләтем. Аха, онна биле ки хәбләтәне биле йөрәк өтә келеп булды. Дә бехейген лабыт, дә бу тойыксыт тох. О, кәҗәт, аны кахы көрүя корреспондент, ул хана тиңрәстем я. Яны билмән истәлән ул хан дохны стахып дыгынны. Аны кәҗәт кахы көрүя рәтем, биле оскола мало онигин. Я хасын көһән кәләгән интернат колар он җете. Аны ким нәк баларын, ким нәк ки биттерен им бил бәппен, аны җәһ келәм мен һәгә бе кобына хасын дигәр җаннарым рухыга интернатка олохтан каллардылар. Аны интернатка биле биттергән гәтура интернат, аны музей. Onda bu ondan cem müzey 12 kohun baratın cebi hep bitne 12 bit oru bunun bir diye kohu hep bitne spirer. Aha onda ol kos butun kiçeyen turan bu cebile üyere tebit. Onda canına kellahtı onu kepsi bit. Onda bastan cebi pedagogik sene kıptı beylere kepsiyle o praktika diyen предмет бит. Педагогика, психология, она практика ден, педагогика, кастеркес, пенеш бәді веретер, психологияға федерексияны веретер, она практика неккен ұдалдар. Мен хаам өхі бүлігірім практика тәхі, байда қамиген онына наға қайғатшы. Кейі қайғанар түгі көр, шынды сұхан нағар бұт ба. Ана жаннар келелілер, онлар кәді бақ кейіні күтті көрсүйен ұрыр. Ол көрсүйен ұрды ғанайы, Jamin beli ini kim, beli kahyangan beb, oleh ini kim eten orang ramah. Jangan mungkin jabo, jadi beli hindera, orang lain malah siap berdiri. Ah, mana sebab kahyir, beli hemer, beli ahra kahyangan bol baka, beli kadar nyamba bular kahyir. Aha, aku tu kini bukan jam baru betul kas video onun kahyangat. Aha, jangan lebih gini beli onus kalah betul betul, onna beli kau nyukul gawar bersaingnya, onna jadi praktikal nabut. Қаянданы дисақы үлеліқтәк біт. Боспитатыл көмілі хәчітнен, боспитатылынан қаянды үлеліқтәк біт. Қас бірді күні демні күнін ғұрынуқтәк біт. Туғы мұп бітін, кемес оқанны қоғаны туға оңды бұп бітін барды. Мен оны әйі білдіретім, ғұрық сұттыр бұн. Аны кес тоқ бұп болынан күт жағас жанлары күтті әлі әбіт қаяндағаны. Оны бәбіт деревіне біт. Бо олох бут, олох тоа одревене бит, блирги се хеннери не хујанирам кој ми ја бит. Најчеј бит па. Олон на мин амен нај бу народери хатери не е като ти унскла хабите битоа уналтлао. Амен нај онни бил бити. Бит па. Олон ми ту спе ми ту дека боладе. Бен касиран буларен. Оно хуруе бит, хуруе мрам бит. Кинијакеле ми ол кечастер като ке се питин кајандагане. Бели оха каби дјоген хук боладе. Оле бели Джон Кепсирман или бит на хуруе бит. Оны мана мана машинка бис әтті бит. Оны оманның машинка болынан туаққа бар администрацияға.
он администрация тие мен деп чаттыбин. Нашы бытты. Уйнас администрация өтүн курдана наган. Онна ол бич чаттан баран инде тиген киле көтөрө гой, анда кидин хакай гыр. Ан куханлык туры буппу, чүдүк туры буппу, хем бир кайгана. Нашы бытты. Ана кагыр ебен, кагыр дама айда класс кебле ол практика предметтер келдим да аны окуту костурна айтты мен уруй бүттен оголор орттолор карага. Хаме үшүгөй болганнан музей бүтүгөр туура ханганы биле кырстан мындык бәбит жебиттен ду нехлектерден ду жагысчан дорттон онманы биле агалабыт. Окурду колабыр бунан эрзе иете эбенки боларын тухулур сүйдө дистибет нагалан туттар бутади. Үшө бәйтэ тири мындык үшө бәт этербес биле булыр го туктары мен буны эхем алхымба алтан хала бардагы. Оны жибитим, жон ол тумсу хугат ол тумсу көрдө ампар хип бибитим да бул батамды болдур. Ит жибитим оны хавер бите ол халварга вана биле же керген тугор уран кеспте. Оны хачу етем. Наха бир интернет байт түгөн барды. Никаны кытта байт кепсеп бит запи хабарды. Эп. Ол никаны кытта кепсеп бит мен кол бур, аны менен испиден испиат хаңарара чөбөт хиллер тун никан кене хилде бет ало. Бия колго хилде бет. Оны кайбыт жан богот итне битме яга хиллебет иде жок мой ок мой биле. Кол бу хатыр оно итне ол куттуган диге хиллебет ага. Онна мен боланан Сергеев Насибич Зверев тугунан киниттен андан кайбит бит. Мандыгыр бар, мандык болуу ки бар дин. Киниттен бир бит оны кини ол Зверебы ол биле мандык кум багы портрета туга бар болады. Оны бартын начо дик кепсир. Ага жан оно бартын оны хырай кепсерген нагана ол атны кепсир курдук. Бирде эбилден эбилден яр. Олай киренин биле истеген онду. Аны интернатка чыга сура болак бута масына келле до хакка биле басына аяк болади. Автобус масына келле де биле хере яган кимлер келле деген онда аян таккав. Биле ка көр жок буна кайганык буна да дебит. Оны аян таккав. Оны ким нагыл биттер бар дуруна бунча. Олай ки хеме меже бай тамет токон деген кайгы. Окуду мен тапталлах үн нәчте бул бунан ол бүлүпүде чиштиген ол тоокканы шаны алын класс сүйөн үстө бул батак буттан кадар биле үйөрөбүн биле жылган меген онду кинжи биттен хе 11 кала хабитере бир ро буна түрк культура туга хала тарылган калды хе онду мен кийен каллагымчы аны менен бүлү этиен барам бут ол үчүрүшөйүн хаттак буна чирэп огото ден аат иңен калды бие хабар бутуга күдүк тагына чирэп огото болон ди олонку оскулатын төрттө айтагын болу ден олокмандык сана кирер аски астынар Оны буллаганы же күдүк таганы бу Чиреев оголоро ден кулубура этеллерин тугар бу эхиги үһә бүлү билен тур үрәгән управление тигар механа бар нага табылды бу кытты музей бар була. Билеген таганы ти традиция халкадан бар турар булык такти. Ага. Тон Осман Олегович. Бу зал голор ачылаттан барыктан уратым де мин кастык инспектор ден Чиреев хомо юк ен тындаган кырбатагам. Барам анда бу дисциплина халас кого директоры анын хем бир бары кини тындак коронлор. Мен буларны бу кинигенден ондан бу келин уер халачта буларны бүтүн бир дур Алексеевна кири кирени кини ыгырынан күйүнен деп кесе билин деп кана да кини мәвринен бу кесте күн бир дене чирәеп бу үлете ханны халгы барыкта ден үлей хамсы олора бут анан өстө төгөл бу бир дур Алексеевна бу төгөр көрөбүт бу укуан аяк конуктага тикеп бит антосис макарин картанан металин кетен олор анан да кандай бир кай Россия тахмына бетен да олор бу олон кос кулата болдум бу буквально аяхлата адлы бас кол болды бу кос түкүн сүйдөн чыда хем бир үйрөп бит олоро итен тахар бут кыргыттара бу волаттара хем бир бу музей түрттен регер халгы барар гардиан тифе досесин этен хатта Бияхоттон хылын айы бу дойду арас экономическая баласканнар улар йылар болахтарын ары хылын айы бул көчү кумаха келер бу көстөкү инспекторим Чиреев атынан бу огону итер кийин ыстатына расписаниетин болдун ыстатуун болдун көрүң кыртык харбайың эбеде каяра этийти киллериңден ыры айы келер келер анан жөдөсө сен деккеден этен артта бийготтон кайда кара эми бул көстөкү инспектор бетин ата бар болан хин оттомастан тутуган жетет яхан оттомастан тутуган белдиген олоро бут үйлөр яхам солоро бут ата сүрүн бири туга билген болгон турулукта хин бит бу жета уотта ол тутуган тулуз баан хол бер жетет яга биге бул ис тутула болади ис тутулугартан бу кыра ремонт үтан олоро бут эгер косметический деп көсөп хин хаңардылдыкта
Onatın elbek bu kıraççılar kemik tuğuy dilleri bulu manna kepsetiği barıda onu min kolu bura. Kendine kör bırak kehe bu oların bıytının beyan bu muzeyi körübünen, ağın bastığı körüber. Ağın bastan ton oskolağa hıccan hıccipit bir yatın olhağını iddenir de oskola bu yöne açıl bu güççü barı. Bu köstükünç meçhide yapayatına muzeyi kiri onunla. Hami kuttan mıt bir ekste o barıda kuttan eksponata barıda onunla. Kaçakır din attı bu deyge. Suğuruna tarda turar. Suğuruna tarda turar. Onu ol razı iddenir. Ondan böyle o hacca müzeyi kurdukları bulandı. Hmm. Ondan bu üleliği kelen barangın atılmık köre onu. Bu üver halta taranın ambaramın bir dolu sevinir aktığın spesiyalini kör bir püt. Ondan bu bar congat yakın nada barı hılcın. Bu manna sakal sinolog doktorun hagarı bulmakka bütün bu an doydu. Ondan samoy üçügey oğunu yiten taharı kolu burdara. Bu yuhabülleri bulmakka kolu menge hagalastan bes oğulak ıgıllar bu oğuların itilere. Bu Rusya'dan, Miyatın regiondan, kolu onu bir saha kadarı boğu manlı kamta, batça tırlı ette, bu manlı sitiyahta, tönçü bir manlı grafik tırıyım bağlı. Onu ki hikaron turun kolu bura, bilgin onu itige, ürdağ gelin boğum da uğrullar, onu ibde bilde turan erirler. Sündağın diyen, ondan mihanı akbar bu, Rut pedagogu yukata, bir hikar yuha bir ulu hukar, onu direktör bütü küs kime bulbu. Dolayısıyla o hıl iki tığınçı hürbü hılga, Atın teltelər barı geoğlu bu polaqlarına, onun rol pedagogları yuhabili uluğuğa toxta sürdüğünü ilə bitirin. Sıl bilirilən, onu böyle distansiyonu bırak da həm bollağa. Onu böyle bu muzeyi kolu buddurun, bir tahara tahara bütbe dolu sevinə lağı, toğa süsüye bari didir, bir hekinileri üretən mütkidikti, bir hekin ne olur bütün. Toğ patrıp bitirge, onu bir tahara albüm komullan, tabi indi komullan tur. Rok oskolar bir yerən, tabi yine ağa skolu bir bakı tur, hılınan toğ bir ilyah dağa din. Onu attım bilgin, Bari yuhabili uluğun yuver ağa dite, bu ağı onu, setti onu, sıllarga, doktu hürden taksatul bu kemirti, İvan Ameş etti de, ulutta jodur ilan aspıttır. Köstüklü inspidus çireyip, da bu Uluhan Akademik, Mekhain Devis Alekseyip, Sısırıs Nurodunu uçutala, Basilisov Nurodunu dolgunu, bu Sakhar Respublik Amanna Nurodunu uçutala, min to Basilisov Nurodunu beştin, Jollaq pun diyek bir nardı ki, dinotun körön, kini gütürü bir gülelen, aspıtın diyeyim. Onun doktu hürde ulaşan jonlar ülelen, aspıt, ülelerin kanlasların halgı bir gülü yeter bir tulaşan. Hep bir etnes, onun takas bildilerin bir hige. Artın artatar gına tülene hamnağı, ıtı takpıtın bir yağı sürde ulaşan. İrde bir turar, onun bu lağı turar yuha bülüge, olonka hıvar hem bir kelelere bulu, bu tip bize kürü açıdır onun. Oruhu nehelege, oruhu buğuna, sol artı gattırır onun eti. Fidolet sevna lağ ülelir bu oğunu diyekergeni tümer onna uoputan targatar bu kastukun spesiyle hep muzeyegar bada bu gütçe sılcan ahar bir ulaqan emi astanovka ad boluq tahtemin etebin onnatan ıngırabın. Onna da anı bir hikaradan bilimden yakbit. Kanlık bağırar oluq bu taras kemiger ordu kırıqan kemiger bu muzey holtata össe kaderi diringen onna nurokka orduk çugahan. Берерден. Онын түйе білу, опсенен білген бұ олыңқы ғығарды білімненен, онына бейті дағаны үрді қайдылақ ұлыз. Онын білен тұрар бұ народ педагогикатын музейін сайды тігір олық бейті ұраты ханалақ болуқтақ дейін дейін Люци Спиридоновна де. Әйге етіне тұғу үлелі әлір оғды. Тұн ұрақтан сағылан әттаққа бұйылғы бұ екі түхенші сүрбек кісілгі бейге республика біттір үттімеде сүйіз сылын Allah'ın örgüde ayıbülüğün sergi, beybit üye bülübüt, bu ulu canların, Allah'ın canların, pedagogları, uçutalları, eme üyübülüğü dâsılların belirti bit. Ol kurduk bu ığımın bir eskügar, Mikhail Andreyev Şelikseyev, Süyüz bir sahın belirti bit. Ondan bu ığımın ulan toğız günügar, Konstantin Spiridovich Çirayev Tağuhan Biyen belirti bit. Ondan kolubra bu iti üyübülüğü dâhtağını sıllargar, onun opsayının iti üyübülüğü dâhtağını barar üleni emeytümüktehen kurduk bir kurdukta mana etaptarına destiğilden barar kurduk körüqqa söp onan bu üle salgı haydaq barıq tağar jasaŋa keler besil gemi horuk tur turur kurduk lınıq qap hep onan bu orohu ga Konstantin Spiridovich Çirayev teribit etna pedagogikatın музей денебит поллагына билем бу Спиридович эти нагарда бу эби өрәк тәһен тәрелтетин быгыт быгытынан огыны итиге огыны җекергәнгә итиге бу көме тәрелтә быгытынан үлелән камсан оларыш буны да бигитчә бәйбит улус путугар бар тәрелтәне
А бу чөйбәте гүлелиелор арбейте, үтө традицияларда, да, тәрелтән биге үләхәмдәскә төһәкәлләрнән туган хаты бит. Ул курды халыбра бу улус бары тәрелтәләре буярыкта һәңе сыгыны да хук тәрелтәләр төмсен бу социаль дизайн дием бит нехлектернән бара бит. Деп ул бардак битне биге бу төрүп биттер китере көрсөһәр бит бигитенен. Бу народ педагогика там Федор Алексеевна Я бы терпки не атан сотрудник тра, бегит к табар сандарами, бубелерин, улелерин и таллар. Пока я конук тагата, манекель як терендине, анду та джекурген кюнедиан була наста, инде септи бехендеремит бегемие, бубе хабилу тяги, кинде мит библиотека джети гаротугар, бу джекурген гаону ити, блинги кахалкаларын, тох сыл сорок турох тан тохна демие, урахтерил тетюле хиттере, джекурген кыттылах, улахан кепсетине мие, Терена стывит. Он бы мне капсети у Константин Спиридович Реп, а мне торебит у Лейдах, Сылгар, был бы там я Лохан Солталах тянет. Все бы на тон был Белгин, бар Сыл Сорок, был Джекджета Уотергер Деден, а он колобра был Сахаритен Револ Бакка, раз Сиртен, Россия, да, доктор там был, на Тиртен Кельбит, Гаджитар, Бит, Кенту Тейджер, Вирсит, Бит, Кенту Тубут, Орхотаға музей болар болаға дей. Онын бұ жиеті өте тұтылдуқ тақтен біт бұланға білген бар. Өте баға яқынуқтағы та үйе білу ұчыталларын, ағам хастақтарын білген ғынеланға лора жонлар ме көрсіген түмсен астылар. Бұ кендер түмсілері ме бұ народ білу өкетін кейінгер болан асты. Бұ манна ұлыз бағылыға болы демесіміш ме таққа Онда мен бұл музей көрінестен, оныттың бұл арас әтейлер кереллер, олғынан баран бұл Константин Спиридович бәйті, олықсуен олар бұл дойдың ұсты бұл тұрғытығар, кені бәйті түрікті әбіт сірігер, бар бұлықтақтен өйді білсен бір күстіғ. Оныты білген орхуға Федоси Василевна әйтен ағарда, орхуға білген осқолы тұтуыда бұғарыла тұрар. Сәп босқолы тұтулуақта ғычығына білген өттін келерме бес сылы көрер болақ бітті. Оның Константин Спиридонович қолыбыра сүйіс сағы ғардылы бұже от тұтулан бар боларғар бей бары күзгі бағара бітті. Оның өттін сана қыйыра қылықтақ тяны бітті. Оты кені оңыран қалылар бұд үлетті жонғы сіргеға білген өссі үлеліқтаға, көмілі үліқтаға күүрді дейінді бұн. Ол күрді кені үлелерігер ұрыт кені барына бұ телевизор, онына видиктар, жекәлілер бұ бұртулақ, бана көріққа инстек қайындені бет болмағына, білген өссі ұлыған құтталла ұттын қаз бейді оғы хебер ұқты ғаджар смартфонлар бар болулар де. Ол өссі құлыбыра бұл солтата актуалынаға бұл қалға проблема актуалынаға өссі ұлатын берір болла де. Оның үтеттүтігер бұл кені әлбақпағай кенегелерін бүгін ете көрін олыра бұд, ете кенегелер құлыбыра ұрыттақсы бұд. Кенегелер білген келер сылларға саңырдылан, өсі таңылан, біленгі түріп бүттерге, едір түріп бүттерге, әме тиер күрдік тақсынады дейін көрібіт. Сөп, оныттың бұл олонқа ғыға тілден аста, бұл әйтелі Михайловнатты бұл әтші олонқа ғойләлі әджар, олонқа педагогикатын тұтан олар арды. Оныттың Константин Спиридович үлелерігер бұл ғыға ме бар болыға де. Бұл тоқ бар үгеспет барыда төмілі бітсері ғыға бұл болыға де. Оның бігі ғыттың олонқа ғығар боларығар бұл ғыға концепсиятын Онан бігіге ме бұт өріту кәстер бүтін оғылар бұтын бәйбітін батығындары жаджан бұт көрдірін. Ол көрі, істі, күтті культуратын бетердің тақпыт болға де. Онан Константин Спиридонович бұ қалар бұтын әлі әсті бәті. Жоңы әрге әсі дағын өлелі әқтақ жаны бұт. Онан бары бұ үйе білі өрі бұл баққа бүтін республика жоңы әргеті, кені саратниктара, кені өрін әтчілері, онына бұ салалықта бары күст бүтін түм тақпытына қалыға жаңды бұл. Константин Спиридонович, бұ үлетін білен тұрар кені кені күтті бірге үлелен, бірге олорон, олық бұ ғамай олық аттығар ұңыл ете, доғыро, Федор Алексеевна, келен олар Федор Алексеевна жайын 35 сыл үлетінді.
Олох Николай Федорович Иванов, Кирен, отой олох этен кенин булгучан ыгыттен. Булгучан ыгыттен олох анаппыта. Мен отон усуталынан даган хиджемин олох сиддер бететим. Элбек математиктер усуталлары билемден тахар бутып, көстүгүн сүрдени бекиттөттөн караха калыны яктан бир гүлүлөбү пет биле бегусагы бари берген деп көрдүк. Ота биги үс болан сакалабыт толох. Анан мен ити Дарья Григорьевна Карахова дени болгуча тени харыктакпын бүгүн. Тогоде тахкатырым врат тем болачыбыт. Тогоде мен очолор госколага тон директор де жүбүт мета кохан сырлах кашы. Аны жо эти тедилдери горолох эндер бар болгон болгуча тедилдери анан олох директор гиттен аккастан ден аккастан кебис бүтүн мен ол директор де жүм. Сен үлөлем деп үтө болу. Геннадий Васильевич Кононова чолорго орынны хебедисея, уратымары халбыты олбақы елбақаңыны келлерін әрігін, қайдық ура ярығынағын дейін. Тондары Григорьевна Харахова музей хебетін бересидетелінен олық, почти олықтан барыр дерулел әуді. Кені олық успокойнай, нағыл кехе, олық сүрдәқ, чен кехе, отто көстігін сүрден бәхе бәйіғат біләғі түрген тарған сарығар ұспылчығайды болар, сөбіләбі тағаны олық талғаланынды кейден барын сөп. Отан мен болган очолорго музейге бу хаччолох жооп берген барын деп урок кендине айкемге ини хаянда биги үс боллак бутун нерсетендер. Анан ол эти хүен бир гүлелеп биткен олак дариге горибнан олак билинге дере олак истингде күчөйдү ханы бин кенеши бете нагыла бигини билетер гадылы уксатак бутун даганы бургастак бутун даганы успокойы генерете дехкан ота үлө карас болор болла ди. Барта галатка болбат. Кышты күн испирден эбес жону катары Аха, олох жоңго тылынылынар эрет. Кене кайдак таганы түгөнгө, онна телекте халай ачытыгар кирде гана олох бирдеки хаккастабыт. Аночолорго кене урут орухуга келен үрөкпүт оголору, ол хор ким себиет, ким бириге жир, ким рабочай, олар бары жоко мүлөхөздөр олох. Кенетте даганы олох чиккес кене түхөллөр, бирди огоу тарэппет. Жонда мен көрбөтүм дегенен боочуутал кехе, Олох оголоругар аптырты та тылынылынар ара диен сүрдәге битеде. Әбде олох кыжагыш жондор бу хоруктары, бәләре ялагалары, эһдәре болын эрер жондор. Олох кини эттер дагыны бу күчү толорлар, ылыналар иде. Кини ханна хөҗҗән келле дагыны. Олох ол хогыру да хөҗҗән келлен, атын улустарга командировкага курук барар, ортон хорор икен хөҗҗәр булып пикерен ди музейга көспитим кенлектен. Онно жатыгы кепсеп битен туксаңны көр бүтүн туго бул бүтүн музей хебетигер да боллун, оскола коллективигер да боллун, төрөп бүттерге да боллун, эбехет не кепсир. Аны мен билинге жондорго кайда кара ити тага студия ханы бен улакканда да хөҗҗә бүттер мунна кахыртагана. Онда орорду кепсир, туах булан бар бол бутун, онда беги тугунан кыттых так бутун, кайда болох так бутун барытын. Кини Аллах хүрдәк булан нитете. Онда орманны коракка келер, уан конукка командировкага келер. Кини ка жасу алахылар. Кетигирди онун Аллах үлө таңгаралак, оннотон бу кини бехон бир хыл ити бу простарыдар, осколага даганы ити үрети ушуталлары Итиюлелерин вопростарыгар нахар бақсаналар дақ болғады. Инекінен оны қайда қаметкінен ол сұриян қалылар бұ кехи дейін ете олық педагогы қата дейін қалылар бұта. Нұтта кенер өлін толырым бұн бұ. Бачаңы дейін өлі ғаты хүджабын. Айымнылақтық де. Наға айымнылақтық де бәтер бүнді оттын күйім күйім тиерінен өлелейбін болғады. Той білігін саме сүрін өлемден тон методисты бін сіммер онна бұ ағылары үтігі өлелейбін олақандық. Билеген биге үс агыны үтеп төрөп бүттерге, рот педагогика категория гарен диен ити бу агылары үтеп хаҗабыт мандык. Аны кинеге генә тахарып кенен барын уган алты хыл гәдә тиҗимне хетче. Бара жыл биле хаҗчы көрүлеп болган кыен таксыбатага
Анатолий Семеновичке, онтан кенеке Паскачин Александр Эминевич Семеновичке жүбті ол дағаны бейгіне үйреті сүбдәгін. Онтан оны төріпіттер бідде тоғақ олаттары дейге өрі тұтағыт дейін, олық кіргіттарға күттағы тұтағын дейін, әтекілер біттері ғарны кіргіттарға мен қолымтан сылаға дейін. Бұ ағылары үйтабы темек кегілгі бейдді ғынын олаттар, оны кіргіттар ағылары өте бөлі жері дұйданар, бір сұл олаттар, бір сұл кіргіттар дейін. Бу ағы сүрде улахан солталақ дейбе, мен улахан солтаны беребін. Тоға дейтіққа, хақан орота бұлыр-бұлыргаттан, үчігай қолымтан дейін бар. Оны күхаған қолымтан дейін бар дейін, өйді бүрләк бепеге. Еті ол ехін болағана ұл енетінен, әпті қолымыр, ұлға қолымтаның орачы ине, сылас қолымтаннақ, үчігай ине болықтақ дейін. Оттон олаттарға жоба бүгелерін соларынан бұхан қатан тақсақ тақтар ден етердің атта бұп бөтеті. Аны қастықын үшбірден өз үрбәттен таққа қылды бәйеті бұл сәхен әссе құрды құрыл бұта. Оны мен баста машинка оқсын оқсар етім, онтон ме бәйеті редакциялы неген сетерен қоторын еспеті ғынан барын сететі мүктәбәттіға түхі құрылы бұтынан, оны түхі тугунан бу кини ух бол бутун кенбиттен ол кутайырлар сириден болла кутай оскола тегерден оскола отта кеде кутайырлар анан бу сехени неме комуям мен сахламын ол бейти хайда калдыр бутун оңурун тахар бу бу киниге ме сүрдө ул хан солтала осколаларга тога дете ха көстү күн исбирдени биз хая багара оскола Антон Семенович Макаренко үрөгөн бүхүтүнөн олок производствоға оңырын тахарарды оғын үйередіктәк дейін. Оғы түгір оңырықтәк дейін. Түгі дивизиді тұхарыды. Онан кені ол оқ осколалар бары Макаренскевске кейіптәк құрдықтағыны болуықтырын сөбеті дейін. Құруғы тед акалаттарығар дағаны төріпіттерге де кәпсерігер, ұшталға да кәпсерігер ұнды құрық түйерелік болатшы. Тұғын сайығар бұл кені үлелерін қомуенеме тахар бұтым, тұғы дейтек қаттын. Ari ol bil bakti her ki min bolubun diyen du kaydak duça ol bu kene hanaların istatiyaların nikitinler oğulların niyetin onu bastın törüpüter tostarına manna komulla hıçer var onu bu kene gani hürdeğen jönder febiliyatiler onu da egzemplara kayak 500 er egzemplar astugun sürdene üşüri ayap istatiyaların kanlı kahatlarga kanlı kallaqa kanlı kahatlarga hurubutun onna kene tuhunan istatiyaları kene gelerin attarın кене тохунан үлелерин сәңәрилери хомыямын бу кичиге кенеңне гордум мантым боллагына бүгүн меха 5 эре экземпляр бердилер көен таккалык апты ол да кендер оттан бу Марс Николаевич курдук жөндөргө бу статьялар булан колу бир ритардар даганы оларга да тохандарга аркантан булан агы кысыбүден ол яблуга тен испеп боллаң да коммунизм сарданга тин кердердин колу борунан ханды көрөшө статьятын буллакканда библиотека бардахананы булан беректерин сөп хан итикенигелери сәңәрилерин туһунан жондор хуй бүтермесү дәгүчүгей ол ихен неме хара хорог статьялары мен неме кедилер тәтти мен бу кенүлелерин үетитиге гоннатен рот педагогы катын таргаты гача буда кылаттарынан да боллон кытыннарынан үлели хиджабын ден эте бит оттон бу бет класс бит класс бүтнен билиген суук болан калтолок кухаган дибин Тоға дейтаққа, мен хаме білігін өрерім дейін, бұл петкала әуіт әдбіт оғыларым білігін жәс бейлері директор, хабыз, оныттың бейлері тұспайды қаналағы тегірді үлілі хүджаларыттан, ол көстікін іспірден өз, олақы білігін бары болы түхілі құйыр өтей. Оның еті тентебі қалған матаға құхаған дейханы бүнгінен барын, этнопедагогикаға 90-90 класқа верінелер, ол дәкін нәхімер, училищаға сылын айы олар кейді тұралар.
детсад воспитатели доволны, начальные классы сутала доволны, то да каяган я нонан училища семьер бега тумут бар. Сет. Федора Алексеевна бархамахтал, кадиктаган бу беги бири битигер сурин тустечи вгитнан эн бутерги сиге даны, онна бу гадитар бутнда ингрига олох каттыган лелевик кер махтана вон онотан Федоси Васильевна. Бо біги кепсеті вітим бігін ен отан бір самий бо етергадлы улахан салаячы вігітнан ен сыналан тимік тілгін етергі. Тормас натурнет яхпын бағара бұн барта наукалы ғорбуттен үсті дөлетебін. Оның мұттан біги республикатыгар бо этнопедагогиканы наука бігітнан олаққа келдерігі салгүрел яхтақпын бастақыта. Иккіхінен боланы өтуекі хата үйелерге барарден хөпкет әлдір. Беринте Люция Спидонович бітеді, кені бірін хүйіз сағығар бәлімдіне біттен. Оныттан бұл Константин Спидонович рәйіп, хамай бағаханаты ден, бұл музей бар бұл оқтақ, этнопедагогика олыққа, бұл народ педагогика олыққа кейір яқтақ, декерген педагогика, олық педагогика ден, бұл кені барыта олығын анабыт жылаты болынады. Оны кені яқа бұл федерал кісерін өкірдің олық өйдір, өйір жынлар бар болынлар. Оныты білген бұл оғылыра Галина да болын, Иремей да болын, Александр да болын, бұл Николай олықтан бар бұта, бұл Иван да болын, халғы өлі дейірге мәе бәлімдер болы деген дейбін. Оны бұл музей бастан терілдерігер бұл өлі әспіт, тәліттелер әлбәқтір сөп. Оның бұл білген ұттың ипопечителден әтеме фонданы тәрен үргіті қанады деген дейбін. Тоғы дедіққа бұл маңына тұйықы әсілті министерстіпеті ұлу сарай кома, бүліттәғі ғес, бүліттәғі үшедіші, бұл Ярославскайының музей, саха энергі, ұнтың дағыны екут автодор, ұнтың дағын атын тәліттелер бөме оғыны хайынларға, осының бұл педагогиканы олыққа келдерерге, әтіне педагогиканы олыққа келдерерге үрдәғі мекалаттан ұрбыттырынан білген. Иккіз әтімден бұл тұту концепциятын күтті, бұл маңдық атын жонлары, атын күйістері, партнердары болан халғы өлі лекқайын демен әтекпін бағыра бұн. Оның кәскелі әқ Қамай бұл кәлір ғылға түстір жағалтақсын өп-өп. Тоғыды дәққа үкітінші үйірбе үстілі. Бұл дойды президент Владимир Путин педагог, оны наставник ғыладен. Еллің просты бұрытынан өп түбәрі деген өбін. Оның бұл түбәрі бұл педагог, оны наставник ғылығар бұл. Этнопедагогика музея ән дойдығы ғоғытық дені тәбет, ұнтың бір республикатығар ғоғытық, дойдырдың да ғоғытық. Оның бұлды бұл кене ағаты хүппәтін құрды, бұл музей кене ағатын хүгір, Константин Спидонович рәйіп ағатын сүгір. Оның тұн ұлғы күтті, бұл республика тәліттедірін күтті, бары үлілән, әме концепциятын ғаңардан, сөң Антон бұл федерация сөйбетін ұлынан, коллектив сөйбетін ұлынан салғы өлі лекқайын, оны сүйіз сұлығыр кәдір бітер, жәшақшы бігі бұл маңы оңырды бұттен, бұл әме бері бітін ұрақ жергіт болу, оны түмік бар дене тергетен барымын. Күнді доғыттыр, бүгін күдік тағаны бұл бігі студия бұтығыр сүрдәк кескілі әқ кепсетей болыла, келер кенчәрі өтчат, тұғығар үлелебет, сүді педагог бұт, Константин Спиридонович Чиряев, Олорбут олығын кепсеттен, онына бұл келер кескел тұғынан, әме кепсеттен сайды тұғынан кәспәпі пөтсірдәк үчігей барыта олыққа кердінген бағарын тұрын күнді доғыттыр. Өлдіттар бұдығыр мақтанабыд, келер кәре кепсеңе көрсе қиыр.